Күндү bir düdlaktırım ütö күнүнөн мен бүгүн ихинигитте bir республикалык сытыдык турар бапуру үлестәрин абын, санабын үлестәри. Дальний Востокка 1 гектар боско түңәти бапуруга бияка сытыдык кирде. Бу күннәргә республика бартында о бапуруга ырдытынан олорор. Мен бәманы тус саналакпын. Бу вопрос боско хири берәһен республикалардан кәткә бахарлыбатак проблемалар бутын тахарды. Сиддак жона сиддерин элбәкки бәтер регистрациялабакка хәҗәрәбит. Эти закон федеральный олукка кириеге. Оны бу бәһис сессияга депутаттар бе күскә ыртыстыбыт. Он поправканы бу 2 чтениягә үттүбүт Госдумага. Онан агаяк күнүнән поправка бут ыллыбата биллеге. Оны бе дөхтәкпит. Бу закон беге предприимчивый жон бутугар. Бу техастырынан чолан жаргыра жонго өссө туспа возможность берер курдук. Беге бачча кытанак ыракан тыйс условияга тыбыт кастыратын бу сүзчө жылдары үлелән камсан кәдибит. Бу хасата булбутун туханан үчүгө өң хиддерге тиен сир көрдөн улан үллекпутун сөп курдук. Онан билеген же вопрос биреттен көрөккө сөп биле үчүгө куган үчүгө хуактеңге соседты хытар регионнар бут. Эча Мурская область, Каварский край, Приморье, нутоп биле Аян порта. Эжекке өң тохиддер бихетон каян лобус деп булар олорбус деп өскәбсидер даже булон сөп. Онна тиен сүйө иттен бурдук үннерен биле бәбитин качынлык бутун сөп болун аны вопрос таксыр. Онан билен дигенен саңа ологытта тәңгә каддылыган. Эже законы атын көттөн көрөккө себебит. Онан же олоктак нәһилек баһалыктыра жоңгудун көтөлөлән толкудан ыллы сытар регионнар бутыгар беге үлелен багара жон бутугар. Сир ылалларга көмөлө хөккө үлеле хикканады.